Ágætu íbúar Seyðisfjarðar, dear inhabitants of Seyðisfjörður. For you who do not speak Icelandic, I can inform that there will be a brief summary in English by the end of the meeting. En ágætu íbúar, það mat okkar, fulltrúar sveitarfélagsins og almannavarna, að æskilegt sé að halda upplýsingafund sem þennan að hausti, þar sem greinigerð fyrir því meðal annars hvað vöktunartækin á svæðinu segja og hvernig unnið að eftirliti og viðbragðsáætlunum. Ég á frekar von á því að þetta verði framtíðarfyrirkomulag hjá okkur. Þannig að við munum þá gera þetta ívist á haustlagi áður en við erum að halda inn í veturinn. Úrkoman hér á svæðinu undanförnu hefur verið nokkur og verður einhver áfram samkvæmt veðurspá næstu daga. Þó ekki sé fyrirsjáanleg á svæðinu, þá veldur þetta eðlilega óróa og því gott að geta haldið kynningafund sem þennan, þar sem er farið yfir stöðu mála. Sérfræðingur Veðurstofuna mun hér á eftir gera grein fyrir þessu. Ef spurningar vakna, þá hvet ég ykkur til þess að senda þær á netfangið múlaþing@múlaþing.is og við munum reyna að svara þeim hér, en ef við náum því ekki hér, þá munum við koma svörum og framfæri síðar. Ég hvet ykkur líka sem þekkir til nýbúa á svæðinu að upplýsa viðkomandi stöðu mála og hvar hægt að sækja upplýsingar. Og eins mikilvægt að við dustum rykið að þeim leiðbeiningum sem dreift var í hús varðandi það hvernig bregðast skal við ef til vár kemur. En ég ekki að segja að við séum í þeirri stöðu núna, en það bara rétt að við áttum okkur á því að við þessar upplýsingar sem fengjum, að við séum með þeir aðgengilegar og rifum þær upp. En dagskrá fundarins, hún nú ekki flókin. Magni Hreinn Jónsson, sérfræðingur Veðurstofunnar, hann mun hér fara yfir stöðu mála og hvers má vænta og hver áhrifin af þessari úrkomu hefur verið að undanförnu. Við munum svara síðan spurningum og lokum mun Margaret Johnson taka hér saman á ensku og fara yfir málið. En Magni, þá ætla ég bara að gefa þér orðið, gjörðu svo vel. Takk fyrir Björn. Ég ætla að deila hérna með ykkur lærum. Svona, nú ættu það að sjá skjáin hjá mér. Já, ég ætla að fara yfir bara stöðuna eins og hún hérna úrkomuna sem við fallið síðustu vikur og hvernig svona útlitið og segja ykkur líka bara frá vöktunarbúnaðinum sem við höfum og hvernig hann hefur reynst. En það svo þannig að úrkoman sem frá því byrjun nóvember hefur verið töluverð en við höfum samt séð miklu meiri úrkomu áður. En þetta svona 200 mm rúmir sem mælst á Seyðisfirði frá því byrjun mánaðarins. Aðeins meira út í Vestdal og upp í neðri botnum, þar svona í kringum 250 mm sem hafa mælst. Var mest í síðustu viku en svo bættist aðeins við í gær. Og hérna grunnvatnsstaðan orðin nokkuð há og hækkaði hratt í lok síðustu viku, lækkaði svo aftur helgina í 2 úrkomulausum dögum. En staðan í lok síðustu viku var samt ennþá langt frá aðstæðan sem var í desember 2020, þá var grunnvatnsstaðan miklu hærri. Hún hækkaði svo lítilega aftur í dag eftir úrkomin í gær. Þannig að þetta verið að fara svona upp og niður en var satt í hámarki þarna í lok síðustu viku og föstudag laugardag. Við höfum núna 9, við höfum þetta fleiri, við höfum með 11, við sýnum hérna 9 mælingar. En það eru 11 úrkomumælar hérna í botnunum, neðri botnum. Það urðu hreyfingar þarna í lok síðustu viku. Þær voru að koma svona fram frá 5. degi og fram til laugadags. Þar urðu mestar
hérna á búðarhryggnum sem við köllum og það hryggurinn sem var á hreyfingu síðasta haust. Þar var hreyfingin núna svona 1,5 cm og það hérna þessir bleiku ferlar hérna sem sýna það. Speglarnir hérna í kring hreyfðust lítið eða ekkert. Svo greindist með radarnum, við sjáum hérna mynda úr INSA-radarnum sem út í Vestdal og horfir yfir fjörðinn. Að hann sýndi svona ákveðið merki hreyfingu í þófanum, en hún var samt miklu minni heldur en þessi hreyfing í búðarhrygg. Og í þófanum þetta svona 3 mm sem erum við að sjá þar. Og það bara alveg magnað að það sé hægt að greina þessa hreyfingu með radarnum og það líka kostur með hann að hann virkar óháð skyggni. Þannig að hann virkar í gegnum úrkomuatburði. Og það ágætt að rifja það upp að þetta var það sem var að gerast í búðarhryggnum í fyrra. Í október í fyrra. Það var eiginlega hreyfingin hófst í byrjun október og lauk í byrjun nóvember. Þannig að þetta var svona mánaða tímabil. Og þá voru þessi mælipunktar í búðarhryggnum að hreyfast upp undir metra, 80 cm sem hreyfðist mest. En þeir mælipunktar hafa hreyfst yfir metra frá upphafi mælinga. Og þar var þetta bæði miklu hraðar og miklu meiri færsla heldur að sjá núna. Og líka rétt að taka fram að þessi hreyfing hérna í búðarhryggnum og þófanum, við varum að mæla að hún stöðvaðist bara svona sunnudag og hefur verið sáralítil eða engin frá því þá. Það hefur verið mælt reglulegir fastpunktar frá 2002 í neðri botnum með GPS-mælingum og þær mælingar hafa sýnt að þessi punktar að hreyfast 1-2 cm á ári og það virðist vera bara svona yfirborðshreyfingin sem er þarna í neðri botnum og þófanum væntanlega líka. Og mælingar síðustu vikna og frá því síðrendinu mælitæki var komið fyrir sína þessar hreyfingar tengist þarf í grunnvatnsstöðu. Það svona ekki að koma á óvart og þá háður úrkomu og leysingu. Frá 1. til 12. nóvember, núna, mældust óverulegar hreyfingar á flestum speglum að undanskildum þessum sem ég nefndi í búðarhrygg. Og þá engar hreyfingar verið greinilega síðan 12. nóvember frá því á laugardag. Og hérna bara sýnt hreyfing í láréttuplani hérna vinstra megin og lóðréttar hreyfingar hérna hægra megin. Mælingin á lóðréttu hreyfingunum ónákvæmari, þannig við horfum svo sem meira á þessar í láréttarplaninu. Og þær eru svona ákveðnar hérna í búðarhrygg, annars staðar bendir þetta svona meira út á suður, en þó kannski hægt að sjá einhverjar hreyfingar á einhverjum punktum. En þetta svona alveg á mörkum þess að vera mælanlegar hreyfingar, þetta svona nálægt bara nákvæmninu í tækjunum sem við höfum. En í búðarhryggnum og þófanum þetta svolítið greinilegt. Svo erum við með önnur mælitæki einnig, við erum með hérna 9 GPS-mæla hérna í brúninni í neðri botnunum og þá notum við í rigningu og þeir skyggni slæmt og þeir speglamælingarna virka ekki. Svo erum við núna með einn aflögunarmæli svokallan að það svona strengur sem settur niður í borholu og hann mælir hreyfingu þá alveg niður á fast. Þessi mælir fer niður í berggrunn og hann var settur niður í fyrra og hann hefur ekki sýnt neina hreyfingu. En ef það kæmi hreyfing fram á þessu mæli þá sýnir hann hversu djúpt hreyfingin nær sem náttúrulega enginn af hinum mælunum geta sýnt okkur. Og það sést hérna að sveigir aðeins hérna uppi en þetta innan við millimetra hreyfing og við teljum ekki marktæka og þetta bara eitthvað sem hefur komið fram frá því að hann settur upp í fyrra. Þannig að þetta svona algjörlega óverulegt. Og hann staðsettur hérna rétt innan við búðaranna. Í haust hefur ræktunarsambandi verið að bora fyrir okkur viðbótar borholur og í þeim stendur til að koma fleiri mælitæki fyrir til að bæta vöktun. Og næstu vikum verður þessum mælitækjum komið fyrir þófanum og Botnabrún
Og þóanum þetta 6 speglar sem á að setja upp. Og þá setja vatnsæðamæli í borholu fremst í brún þóans og þá setja aflögunarmæli á svipaðar slóðir. Og í neðri botnunum ætlum við að setja aflögunarmæli við kofan upp í neðri botnum. Og svo ætlum við að færa aflögunarmæli sem þarna í fossgötuna í nýja holu. Það þannig að mælirinn var settur í gamla borholu við fossgötu sem með stálröri. En það betra að hafa þetta í borholu með plaströri og það þarf að bora nýja holu þá til að setja plaströrið í. Það ekkert að draga stálrörið úr eftir á. Og svo að setja vatnsæðamæli í borholu og með botnahlíð. Þannig að þetta gerist núna næstu vikum þegar borunum lýkur. Svona til að fara aðeins yfir veðurhorfurnar, eins og ég sagði ykkur, þá hefur hringt þarna svona 200-250 mm á þessum mælum sem höfum í Seyðisfirði. Og það spáð úrkomu áfram, þó ekkert mjög mikill í alveg næstu daga. Í kvöld og nótt ganga úrkomuskil yfir og þá gerist spáð ráð fyrir svona 30 mm uppsafnaðri úrkomu á Seyðisfirði og mesta ákveðin verður milli 3 og 6 í nótt. Svo verður úrkomulítið á morgun eftir 9 og á fimmtudaginn. Og það ekki nein ástæða til að grípa til neina aðgerða vegna þessa. Hreyfingan hafa stöðvast og þó að grunnvatnsstaðan sé háa þá þetta ekki mjög mikil úrkoma. En svo í langtímaspánni úrkoma frá föstudegi og fram yfir helgi og þetta gæti orðið svona 40 mm á föstudag og sunnudag en minna á laugardag. Og svo rigning í Spán á mánudag og þriðjudag en óvissan orðin mjög mikil þegar við erum að horfa þetta viku fram í tíma. Og svo gerir langtímaspáin ráð fyrir að sé þurrt á miðvikudag og fimmtudag í næstu viku en aftur að þar óvissan mjög mikil. Svona veðurfræðingar segja okkur það sé líkur á austlægum áttum og hlýindum áfram fram að mánaðamótum. En það ekki endilega þar með sagt að það verði rigning þann tíma en allavega úrkoma sem fellur á þeim tíma verður í formi rigningar. Og miðað við að það verði hlýtt. Það ágætt bara svona fyrir ykkur sem fylgist mikið með veðurspá og að horfa á langtímaspanna að hafa í huga að það bæði mikil óvissa í bara þeir horft langt fram í tíman. En svo líka það sem ég ætla að benda á að það líka óvissa bara í upplausn á langtímaspánni miðað við þessa nákvæmari spá sem við horfum á svona dagsdaglega. Og ég tek bara spanna eins og hún fyrir núna aðfaranótt miðvikudags, núna komandi nótt. Hérna vinstra megin nákvæmlega líkanið okkar sem við spáum þá fyrir næstu 3 daga, eða 2-3 daga. Og svo aftur langtíma líkanið okkar hérna hægra megin. Og þetta reyndar ekki sami litakvarði, en það sést hérna að í langtímaspánni sést ekkert hvernig úrkoman dreifist í fjöll og firði. Til dæmis bara hérna í Öræfajökli sést ekki þessi miklu úrkoma sem sést í hérna nákvæmara líkaninu. Og það sést hérna á Austfjörðum að megna úrkomin að falla til fjalla. En í þessu grófara líkani að þá dreifist þetta bara jafnt yfir firði og fjöll. Þannig að það ágætt að hafa það í huga. Á fundi lögreglu og Veðurstofu í gær og í morgun við funda með viðbragðsaðilum var farið yfir núgildandi rýmingaráætlun og þetta bara rýmingaráætlun sem hefur verið í gildi frá því í fyrra og aðgengilega á Veðurstofunnar. Við svo sem gerum ekkert ráð fyrir að þurfa að nota hana á núna næstu daga en hún í gildi og aðgengileg og eins og Björn segir að það ágætt að hafa þessa viðbragðsáætlun bara í huga og að þær eru til. Og svona til að taka þetta saman að þá hafa þessar hreyfingarnar sem mælst undanfari verið litlar og hafa ekki gefið tilefni til aðgerða og þær hafa stöðvast aftur. Úrkoma næstu dagar ekki mjög mikil en það ástæða til að fylgjast vel með þannig grunnvatnsstaðan þegar orðin há. Og vöktunarnet orðin nokkuð þétt og hefur virkað vel. Þannig að við höfum séð þessa hreyfingu þó hún hefur verið mjög lítil og við erum í sjálfu sér ánægð með það.
hvað kerfi virkar vel og við getum staðfest með speglunarmælingunum að radarmælingarnar virka og öfugt. Og svo höfum við til viðbótar við það þessar GPS-mælingar og aflögunarmæli. Og svo náttúrulega grunnvatnsmælana. Það var ákveðið á fundi með lögreglu og almannavörnum í hádeginu að vera með svona reglulega upplýsingagjöf meðan þessar vætutíð og þá með svipuðu sniði hún var í fyrra þegar búðarhryggur var á hreyfingu. Og þá ætlum við að birta frétt bara á heimasíðunni okkur fyrir klukkan 12 á hverjum degi þar sem kemur fram svona veður síðustu daga, veðurhorfur, vatnsstaða í borholum og hreyfingar á mat á aðstæðum. Og þá þetta komið frá mér. Takk fyrir þetta, Magni. En það kannski ein spurning. Talar Magni þetta sé töluvert minna heldur en það sem að við segjum sem betur verið, það sem að við upplifðum í desember 2020. Varstu með, það voru ekki þú getur svona aðeins skýrt þetta. Já, ég með tölur ágætt og spurður þetta að núna þetta orðnir 250 millimetrar í neðri botnum og vestal, þar sem mælst svo sem meiri úrkoma og rúmið 200 í Seyðisfirði. Í desember 2020 þá féllu 733 millimetrar milli 9. og 18. desember. Það á 9 dögum og þar af á 4 dögum frá 14. til 18. féllu 570 millimetrar á Seyðisfirði. Þannig að við höfum langt í land með að ná því sem betur fer og ekki útlit með hvernig spáin þó að horfum alla leið fram í næstu viku að við náum þessum tölum. Þá þyrfti þá eitthvað að breytast í spánni og svo var auk þess snjór og var að hluta til eitthvað leysing þannig 2020 þó að svo sem snjóað eftir fjöll. Já, takk fyrir, það var akkurat þetta sem ég var að velta fyrir mér. Og svo hafa svo sem verið aðrir atburðir það sem hefur rýmt meira. Minnst kosti 2001 þá rýmdi mjög mikið yfir 500-600 millimetra í október og með minni 2002 og 2003 líka. Þannig í svona sögulegu samhengi þetta alls ekkert mjög mikil úrkoma, en þetta að mesta sem við séð á þessum hæsta grunnvatnsstaða frá því í desember 2020 þó við töluvert eftir að ná því. En grunnvatnsmælingarnar eru svo sem nýtilkomnar. Þetta gott. Það einhver hér í hópnum sem með einhverja spurningar til Magna eða eitthvað annað. Ég sé að það hefur ekki borist inn á múlaþing.is og ég hvet ykkur bara sem að að fylgjast með þessu þó að spurningarnar kunni kannski ekki að vakna akkurat núna að þið geti sent það þó svo að það verði eftir fund því að við munum bregðast við þó kom ekki akkurat á þessum tímapunkti. Þannig að netfangið múlaþing.is þannig að þangað hægt að senda. Og ef það ekkert frekar þá ætla ég að bjóða þér, Margrét, að taka samantektina á ensku. Takk fyrir, Björn. So in the beginning of the meeting, Björn addressed the meeting and said that it was the work of the municipality to village of the situation. There's been a lot of rain and therefore is able to understand the information they have to offer. Everything can provide information at their offices, which was also reiterated at the end of the meeting by either calling or using the
website, or sorry, the email, moolarthing@moolarthing.is. If you need any other information, certain of anything, or have any questions. Magnifred Jonsson from the Weather Bureau went over the situation as it is now and how they're following the situation. There's been increased rain since the beginning of November, and increases similar yesterday. Water levels are high, but not as high as they were in December 2020. Yesterday they were quite high, but decreased again over the day today. There has been some movement in the mountainside last week, 1 centimetre, and that is on the outer edges. But there are radars and measuring technologies that are following the situation to give precise measurements. There was also a lot of movement last year between October and November and up to 1 metre. Movement has now stopped since last week and hasn't moved since. There's been some small movement in areas across that mountainside, various areas. I won't go into the details because I didn't get them all as quickly as I'd have liked. However, the average is 1 to 2 centimetres, 1 to 2 centimetres each year, and been measuring that since 2002 in the lower parts. There is now some new measurement facilities in place, GPS technologies and other technologies that make precise measurements of the in the area. No movement or less movement has been detected over the last days. So some of the new technologies were explained and how that measuring equipment is being used, and some of them are being installed up and now and in the future. There is some weather outlook. There is predicted more rain over the next 3 days, or the next couple of days, and next evening, 3 millimetres between 3 and 6. Call it the night, sort of starting in the early evening. So as things stand, there's really no need to make any arrangements to evacuate or anything like that, but they will be following the situation. There will be rain again on Friday and Sunday, or over the weekend, with less rain on Saturday. But because there's an increase in rain over the next couple of days until the end of the month, that there is a need to continue to monitor the situation. There's a lot of uncertainty around the weather predictions, and the next 3 days are uncertain as to how much rain there will be. But as it seems, the rain will probably be mostly on the mountains, but to have these things in mind. As things stand currently, there is an evacuation plan that has been gone over today by the protective services. And if there is any need to activate that plan, then every accordingly. That will happen with either things being sent to the home or given information. If the movement has stopped over the last few days, there is rain expected over the next couple of days. The Weather Bureau is monitoring the situation 24 hours a day, and the meetings with the police and protective services are all keeping a keen eye on the situation. But as things stand, there is no need to make any serious plans informed changes. And as I said in the beginning, Björn Gimarsson said at the end of the meeting that can get more information by contacting the office at Moolarthing using the .is. But just one thing I missed out on was that there is less rainfall now than there was in December 2020. Just to keep in mind that is quite a substantial difference. In 2020, from the 2nd to the 15th of, I've got November, but I think it might have been December, there was, to the December 9th to the 18th, there was 733 millimetres of rain. And from the 2nd to the 15th of November, now there has only been 200. So there's a substantial difference. Bear in mind. Thank you. Takk fyrir þetta, Margrét. Það
komin ein spurning, þannig að, og hún þessi, hægt að sjá mælingar í rauntíma? Og nú bara spyr ég Magni, Jón, Ester, hver getur svarað þessu? Þær mælingar sem eru aðgengilegar rauntíma eru úrkomumælingar, mælingar á hreyfingunni, speglamælingar, ratamælingar, GPS-mælingar og aflögunarmælirinn eru ekki aðgengileg. Við erum með þetta í svona vöktunarkerfi sem aðgengilegt innan hús í okkur. Við höfum ekki farið á leið að birta þetta á vefnum. En það hefur spurt að þessu áður. En það sjálfsagt tæknilega mögulegt að birta þetta. En þetta svona háð ákveðin túlkunum, þessi gögn. Það mikið flökt í þeim og þannig að þau eru ekkert mjög svona notendavæn, strágögnin, það var að vinna dálítið úr þeim. Þannig að þau hafa ekki verið birt og ekki birt nema að það úrkomi mælingar. Já, takk fyrir þetta. Held ég að við séum bara ekki, ég ætla nú að vera alveg viss, ekki rataði aðrar spurningar. Þannig að þá sýnist mér nú að við séum nú að vera bara komin með þetta, allan í dag. En ég bara ítreka það sem hefur komið fram hér að, eða eins og bara hefur komið fram hjá Magna, þá erum við ekki á vástað í augnablikinu, en það bara gott að við svona dustum ríkið af þeim upplýsingum sem við fengum á sínum tíma og við séum undir það búin ef það þarf að grípa til aðgerða. En mælingar allavega það eins og ég skilði þetta, þær eru ekki að gefa neina vísbendingar það að við séum að eiga von á því á næstu dögum. En þá ætla ég bara að þakka ykkur sem tóku þátt, Margrét og Magni og öll önnur sem hafa komið að undirbúningi og óska okkur öllum góðra komandi daga. Takk fyrir mig.